Dziś, proszę Państwa, znów będzie death metal prosto ze Sztokholmu. Skoro było już Entombed i Unleashed, to dziś w takim razie będzie Dismember. Dismember, tak jak Unleashed czy Entombed, pochodzi ze Sztokholmu. Powstał tam w roku 1988. Podobnie jak koledzy ze sceny, uważani są za czołówkę death metalu w Szwecji. Ci panowie akurat nigdy tak naprawdę nie zbłądzili i trzymali się swojego charakterystycznego brzmienia, które na przestrzeni lat nie ulegało większym zmianom. Grupa na krótko rozwiązała się w 1989, ale szybko, bo już w 1990 wróciła i działała bez przerw aż do 2011, kiedy to ogłosiła zakończenie działalności. Dopiero w roku 2019 została zreformowana w starym składzie. Plus stosunkowo niedawno, bo w zeszłym roku ukazały się reedycje wszystkich ich albumów studyjnych, plus dwóch pomniejszych wydawnictw. Dismember to na dzień dzisiejszy bezapelacyjny klasyk, jeśli idzie o scenę death metalową i solidna firma tego gatunku. Do dziś ukazało się 8 pełniaków kapeli, także lecimy, moi drodzy. Dismember narodziło się w 1988. Z początku, według jednego ze starych wywiadów, zespół miał różne nazwy, a jedną z nich była Dismemberizer, wymyślona przez Nicke Andersona, perkusistę Entombed. Jednak z racji iż nie pasowała ona na pierwszym demo grupy, nazwa została skrócona do Dismember. Logo zaś stworzył Anderson. We wczesnym okresie zespół przechodzi liczne zmiany w składzie i jednocześnie wydaje 5 dem, z których 3 pojawi się na wydanej w 2005 roku kompilacji Complete Demos, która niedawno otrzymała wznowienie. Klasyczny skład grupy, który był obecny na debiucie, został ukształtowany dopiero w 1991, kiedy dołączył do niej basista Richard Cabeza, a rok wcześniej wokalista Matti Korki. Wtedy też światło dzienne ujrzał studyjny debiut grupy, wydany przez Nuclear Blast Records, Like a Never Flowing Stream. Tytuł albumu uważa się, iż może pochodzić z fragmentu Księgi Amosa ze Starego Testamentu, oczywiście w wersji anglojęzycznej. Album został nagrany w sztokholmskim Sunlight Studio, gdzie nagrywał również takie zespoły jak Grave, Entombed, Carnage czy Therion, czyli inne ówczesne zespoły ze sztokholmskiej sceny. Z tego też powodu ma on wyjątkowo charakterystyczne brzmienie dla tego studia, bardzo mięsiste, tłuste, agresywne i masywne, ale też precyzyjnie wyprodukowane i nagrane na wysokim poziomie. Sama muzyka na tym albumie jest nieraz porównywana do Entombed. Nic dziwnego, skoro obie kapele grały wówczas bardzo podobnie, to raz, a dwa nagrywały w tym samym studio. Jakby tego było mało, to Nicke Anderson, ówczesny perkusista Entombed, grał na tym albumie jako gitarzysta prowadzący w niemal wszystkich utworach, za wyjątkiem otwierającego album Override of the Overture, gdzie na gitarze solowej grał David Blomqvist. Matti Korki o porównywaniu do Entombed wypowiedział się w sposób następujący. Myślę, że problem jest taki, że najpierw pojawiło się Entombed, a potem od razu my przyszliśmy, więc łatwo było ludziom robić swego rodzaju więzy między dwoma zespołami. To nigdy tak naprawdę mnie nie interesowało, ale to wciąż mi się wydaje zabawne, że nawet gdy Entombed poszło swoją osobną drogą po wydaniu Wolverine Blues, a my wciąż robiliśmy rzeczy, które robimy dzisiaj, ludzie wciąż tworzą więzi między nami. To dla mnie jest naprawdę głupie. Zastanawiam się, czy niektórzy ludzie naprawdę nie mogą wskazać różnicy? Jakby tego było mało, to okładkę do tego albumu wykonał Dan Seagrave, który był także autorem okładki do Left Hand Path, wspomnianego wyżej zespołu. Jak dla mnie Like a Never Flowing Stream to płyta niemal kompletna, jeśli idzie o szwedzki death metal. Produkcje jak i same kompozycje są po prostu rewelacyjne i to pod każdym względem. Są to przeważnie utwory krótkie, ale niezwykle mocne i intensywne. Dodatkowo należałoby też wspomnieć o warstwie tekstowej tegoż albumu. Teksty na tym wydawnictwie są wyjątkowo krwiste i mięsiste. Same tytuły takie jak Bleed For Me, Soon To Be Dead czy Skin Her Alive mówią, z czym mamy tutaj do czynienia. Czy nawet takie genialne Dismembered. Dodatkowo wersja na CD tego albumu jest dłuższa od winylowej, bo zawiera 2 dodatkowe numery, Death Evocation oraz Defective Decay. Brzmienie płyty jest, jak na Skogsberga przystało, na najwyższym poziomie. Choć przy produkcji pomogł tutaj Fred Estby, perkusista Dismember. Album sam w sobie, mimo upływu lat, to nie zestarzał się ani trochę. I to jest świetne, że taki klasyk, jakim niewątpliwy jest Like a Never Flowing Stream, wciąż kosi. Może nie tak jak wtedy, ale wciąż daje on niesamowitego kopa. Także krótko mówiąc, dla mnie osobiście Like a Never Flowing Stream to bez wątpienia najlepszy album Dismember i jedna z topowych pozycji, jeśli idzie o scenę sztokholmskiego death metalu. Więc wszystkim, którzy tego albumu jakimś cudem nie słyszeli, mega polecam. Nie trzeba było długo czekać i już w 1993 wydany został drugi album Szwedów zatytułowany Indecent and Obscene.
Pomysł nazwania tego albumu w ten sposób pojawił się wtedy, gdy jedna brytyjska gazeta określiła zespół jako nieprzyzwoity i obsceniczny, czyli właśnie Indecent and Obscene. Ten album to właściwie kontynuacja brzmienia, które mieliśmy na pierwszej płycie. Płyta, jeśli chodzi o produkcję, to wciąż mięsista, death metalowa brutalność rodem ze Sztokholmu. Okładkę tego albumu dodaje tej mięsistości, ale też krwistości. Wystarczy tylko na nią spojrzeć. Więc w kwestii produkcji i brzmienia jest to wręcz doskonały death metal. Czysta brutalność i gniew. Różnicą, na którą część osób zwraca uwagę, to podejście do muzyki. Mianowicie opisuje się ten album jako bardziej techniczny niż poprzedni album Dismember. I faktycznie w kwestii kompozycji czuć pewną różnicę, jakby te numery były trochę bardziej skomplikowane. Momentami bardziej niespodziewane, zaskakujące. Choć album nadal kosi jak poprzednie, wręcz powiedziałbym, że momentami nawet bardziej niż Like a Never Flowing Stream, a wolne party na tym albumie to po prostu mistrzostwo świata, jak chociażby w Sorrow Filled. Jak wchodzi zwolnienie, to ja, że tak powiem, jestem spełniony. Ale też te szybsze momenty to totalne killery, po których leżysz na podłodze i nie wstajesz. Dismember swoją muzyką totalnie rozpierdala system, jak na death metal przystało. Chociażby w takim Case, Obscene, Skinned Father czy Soul Devourer. Płyta ta jest wyjątkowo krótka, bo trwa zaledwie 35 minut, ale jest za to niezwykle intensywna i przepełniona agresją. No i ponownie Thomas Skogsberg odwalił kawał dobrej roboty i produkcja tego albumu to rzecz, za którą należy mu się chwała, bo produkcja jak na owe czasy jest znakomita. Tajemnicą dla was nie jest to, że ja lubię bardzo szwedzki death metal, w tym i zespół Dismember, ale Indecent and Obscene, jak na to czym jest po prostu albumem genialnym. Wciąż co prawda uważam, że Like a Never Flowing Stream to najlepszy album w ich dyskografii, ale to nie zmienia faktu, jak zajebistym albumem jest Indecent and Obscene. To po prostu, moi drodzy, death metalowy majstersztyk. Ponownie albumy Dismember dzieliła dwuletnia przerwa, dlatego też w 1995 ukazał się trzeci album Szwedów, Massive Killing Capacity. Ten album można powiedzieć, że jest taką troszeczkę zmianą w pewnych rzeczy w zespole. Jedną z tych rzeczy jest współpraca, jeśli idzie o komponowanie utworów. Mówił o tym nawet w wywiadzie dla Hessian Film sam Robert Zenbach, ówczesny gitarzysta Dismember. Do Indecent and Obscene wszyscy byliśmy zaangażowani w większość utworów w pewien sposób. Gdy zaczęliśmy pisać utwory na Massive Killing Capacity, spróbowaliśmy innego podejścia. Zgodziliśmy się, że każdy, kto chciał napisać utwór samemu, może to zrobić i jeśli to nie był kompletny banał, nagralibyśmy to. Innymi słowy, na tym albumie panowie bardziej podeszli do pisania utworów w taki sposób, że tym razem były one pisane bardziej indywidualnie niżeli grupowo. Dlatego też do każdego utworu kto inny pisał tekst i muzykę. Choć różni się tutaj też nieco muzyka. Tak jak pierwsze dwa albumy to klasyczny death metal z Sunlight Studios, tak tutaj panowie spróbowali czegoś nowego i dodać do swojej muzyki więcej melodii. Czyli trochę panowie chcieli być jak scena göteborgska, czyli dla przypomnienia melodyjny death metal pokrył At the Gates, Dark Tranquillity czy In Flames. Szczególnie celując w ten pierwszy zespół. Nie brakuje tej płycie jednak tego kultowego brzmienia, bo album znowu został nagrany w Sunlight Studio i wyprodukowany także przez Thomasa Skogsberga, choć pomógł mu w tym Markus Steiger. Dlatego jeśli idzie o produkcję i brzmienie, to album jest dość charakterystyczny. Natomiast jeśli idzie o muzykę, to można odnieść wrażenie, że album jest nieco wolniejszy, ewentualnie w średnim tempie. Zdarzają się jednak wyjątki, jak chociażby bardzo szybki numer War Dead. Oprócz tego jest też tutaj, jak już wspomniane, więcej melodii. Tą melodykę najmocniej chyba słychać w takich kawałkach jak Collection by Blood, który mocno przywodzi mi na myśl wczesne In Flames bądź nawet Dark Tranquillity. Ale ta melodyjność nie jest w żadnym stopniu aż tak zauważona jak w kapelach z Göteborga. Album ten jest wyjątkowo mocny. Mimo trochę innego podejścia niż poprzednie dwie płyty, moim zdaniem sprawdza się świetnie. Kompozycje na tym albumie to ponowne killery, jak chociażby I Saw Them Die, Crime Divine, wspomniane War Dead czy On Frozen Fields. Riffy tutaj po raz kolejny urywają łeb. Niektórym nie do końca może się spodobać inne ciut podejście Szwedów do grania tutaj, ale według mnie sprawdza się to świetnie. Dla mnie Massive Killing Capacity to kolejny świetny album tejże potężnej kapeli i choć nie jest to album, który stawiałbym aż tak wysoko jak poprzednie dwie, to jednak wciąż uważam ten album za świetne wydawnictwo. 2 lata później panowie wydają swojego czwartego pełniaczka, który to nosi tytuł Death Metal. Jak widzicie, Dismember swojej czwartej płycie nadało tytuł gatunku, który sami grają. To swoją drogą już ostatni studyjny album Szwedów nagrany w kultowym Sunlight we współpracy z panem Skogsbergiem, który tutaj odpowiadał za inżynierię dźwięku perkusji, zaś za produkcję perkusista grupy Fred Estby. Co do muzyki, to death metal jest troszkę inny od poprzedniego albumu. Słuchając go, można odnieść wrażenie, że jest szybszy niż poprzednia płyta. Co prawda wciąż zdarzają się wolniejsze utwory, jak chociażby wieńczący płytę Mistweaver, ale przeważnie to są szybkie numery. Słychać tu też, że panowie wciąż trochę eksperymentują z melodyjnością à la Göteborg.
Znowu, nie jest to może jakoś przesadnie dużo, ale w niektórych numerach, takich jak powiedzmy Of Fire, słychać wpływy melodefu, a zwłaszcza The Gates. Dosłownie w niektórych tego typu fragmentach bardzo wyraźnie słychać wpływy albumu Slaughter of the Soul. Dodatkowo momentami album zdaje się mieć nieco inną produkcję. Może jest trochę bardziej sucha, ale nie jakoś przesadnie. Jednak wciąż jest on bardzo potężnym albumem, a już w ogóle jego druga połowa to majstersztyk i takie numery jak wspomniane Mistweaver, Silent Are the Watchers, Ceremonial Comedy czy Breed for War. Brzmienie jest moim zdaniem wciąż na poziomie i myślę, że ponownie w tej kwestii wszystko gra. O samym albumie w wywiadzie dla metalby.com Fred Estby powiedział w sposób następujący. Produkcja jest bardzo surowa, bardzo agresywna i jest bardzo dużo czynników walczących o Twoją uwagę. Myślę też, że pisanie utworów i energia tego albumu to prawdopodobnie jedna z naszych najlepszych. Dodatkowo należałoby tutaj wspomnieć, że w utworze Let the Napalm Rain znajduje się na początku krótki fragment z filmu Czas Apokalipsy. Choć death metal nie jest moją ulubioną płytą Dismember, jednak uważa mi się, że jest to płyta, która nadal trzyma poziom. W końcu to Dismember, a jak wiemy, Dismember to solidna firma death metalu. Nastała 3-letnia przerwa między albumami i następca death metal został wydany w roku 2000. Nosi on tytuł Hate Campaign. Ten album był nagrany w nie najlepszym okresie dla zespołu, o czym w wywiadzie dla metalby.com powiedział Fred Estby, mówiąc: Traciliśmy Richarda, naszego basistę. Roberta nie było w zespole, więc nie było dwóch ważnych członków. Nikt wówczas tak naprawdę nie przejmował się death metalem, więc to był dość trudny album. Również zaczęliśmy nagrywać w nowym studio, którego zbyt dobrze nie znaliśmy, więc było tego trochę wszędzie. Wraz z odejściem Richarda Cabezy i Roberta Zenboka w zespole pojawili się dwaj nowi muzycy, a dokładniej Charlie D'Angelo, znany chociażby z Merciful Fate czy Arch Enemy, oraz Magnus Zalgren z Lake of Tears. W nowym studio zaś było Das Boot, znajdujące się podobnie jak Sunlight w Sztokholmie. Produkcją zajął się Fred Estby, jednak pomagał tutaj przy tworzeniu tej płyty Stefan Bonham, odpowiadający za dodatkowe nagrywanie i mastering tegoż albumu. Płyta trochę inaczej brzmi i nie ma tej charakterystycznej produkcji, jaką miały poprzednie wydawnictwa. Jest to album niezwykle krótki, trwa zaledwie 33 minuty. Większość utworów tutaj nie przekracza 3 minut. Najdłuższy utwór tutaj, czyli tytułowy wieńczący Hate Campaign, trwa tylko 5,5 minuty. Niektórzy tej płycie zarzucali trochę wtórność, bo w sumie tak naprawdę ten album to można powiedzieć klasyczny Dismember. Panowie nic nowego tutaj nie odkrywają, ale za to trzymają poziom. Pamiętam, że jak pierwszy raz ten album odsłuchałem, to byłem nim totalnie zachwycony. Panowie dają tutaj konkretne, krótkie, ale niezwykle intensywne kawałki. Może i nie wprowadzają tutaj jakiejś nowości, ale przecież nie o to chodzi. Chodzi po prostu o dobrą muzę, a dla mnie to, co mamy na Hate Campaign, to świetna muza. Utwory tutaj są co prawda krótkie, ale bardzo agresywne, np. Beyond Good and Evil, Retaliate czy Enslaved to Bitterness. Ktoś może powiedzieć, że płyta mało oryginalna, ale dla mnie to i tak świetny album, do którego bardzo lubię wracać i szczerze go wam polecam. Tym razem nastała 4-letnia przerwa między albumami studyjnymi i z zespołem rozstali się Magnus Zalgren i Charlie D'Angelo. Do zespołu na krótko wrócił wtedy Richard Cabeza, dawny basista grupy. W międzyczasie zespół rozstał się z Nuclear Blast, dlatego też nowy album został wydany przez Carmageddon Music. I w 2004 grupa wydaje swój 6. album Where Iron Crosses Grow. Ten album w warstwie tekstowej dotyczy przeważnie wojny, jak i też krytyki religii. Są też tutaj historie o ludziach odpowiedzialnych za różne chore rzeczy. W kwestii składu to Richard Cabeza, który wrócił wtedy do zespołu, zagrał na basie tylko w utworach Where Angels Fear to Tread oraz Children of the Cross. Problem z Cabezą był taki, iż mieszkał on w Teksasie wraz z ciężarną wówczas żoną. Dlatego też po tym albumie ponownie zakończył z grupą współpracę i wrócił dopiero w 2019. Tak to wszystkie ścieżki na basie nagrał David Blomqvist. Muzycznie natomiast ten album to Dismember, no coś więcej mogę dodać. Dismember, jak wiemy, to zespół na tyle charakterystyczny, jeśli idzie o odgrywany styl, że ciężko ich pomylić z innym zespołem. Co najwyżej kiedyś łączonych ich z Entombed, ale to inna historia. Sam Matty Korki w wywiadzie dla Get Ready to Rock o tym albumie powiedział tak. Przy procesie tworzenia tego albumu spojrzeliśmy na naszą historię i zwróciliśmy uwagę na wszystko, co nam się podobało w naszych poprzednich wydawnictwach. Nasza przyszłość jest tym, co na nas najbardziej wpłynęło. Myślę, że brzmienie naszego nowego albumu jest bliższe temu w Like an Overflowing Stream. Są pewne techniczne rzeczy, które mieliśmy też na Indecent and Obscene, pewne cięższe utwory i tematy muzyczne jak The Massive Killing Capacity, czy agresywne melodie jak na death metal. W końcu techniczne i dość skomplikowane momenty na tym albumie były inspirowane Hate Campaign, więc jak najbardziej może powiedzieć, że byliśmy pod wpływem całej naszej historii. To było kryterium, które ustawiliśmy sobie w trakcie nagrywania tego nowego albumu. Plus jak mowa o swego rodzaju powrocie do dawnych lat, to okładkę tego albumu zaprojektował Dan Seagrave, który to odpowiada także za okładkę Like an Everflowing Stream, ale również Left Hand Path zespołu Entombed. Album to po prostu esencja tego zespołu. Są i melodie z tego środkowego okresu, jak i ciężar z początków. Wszystko razem ze sobą bardzo dobrze połączone.
Brzmienie płyty uważam, iż jest świetne i uważam, że tak samo kosi jak wcześniejsze. Szczerze nie mogę się zbytnio o nic przyczepić. Jest standardowo, ale solidnie. Nie ma specjalnego wymyślania nie wiem czego, jest to co mieliśmy przedtem i bardzo dobrze. To świetny album trzymający poziom tego zespołu i polecam zdecydowanie zapalonym miłośnikom szwedzkiego death metalu. 2 lata minęły i panowie wydali kolejny album. Tym razem Richarda Cabezę zastąpił Martin Persson, który oprócz basu grał także na gitarze. I w 2006 wychodzi 7. pełniak Szwedów zatytułowany The God That Never Was. Ten album to tak naprawdę, krótko mówiąc, typowy Dismember. Kompozycje utrzymane w podobnej stylistyce i brzmieniu co poprzednie nagrania, a zwłaszcza poprzedni album, z tym, że odnoszę wrażenie, jakby ten album był ciut mniej melodyjny niż Where Iron Crosses Grow. Wciąż jakieś tam się znajdą, ale The God That Never Was to przeważnie death metalowy konkret. I bardzo dobrze. Sam album to tak naprawdę, jak mówiłem, klasyczny Dismember. Panowie specjalnie nic innowatorskiego tutaj nie wymyślają, po prostu dają nam kolejny solidny death metalowy strzał. I słucha się tego niemal tak dobrze jak starszych płyt. Co prawda nie uważam, żeby to był album aż tak dobry jak pierwsze 2 albumy zespołu, jednak przyznaję bez bicia, że naprawdę mi się podoba. Jego brzmienie uważam, że jest świetne. Choć nie jest stricte brzmienie to Sunlight, to i tak mi się podoba. Płyta jest krótka, bo trwa tylko 35 minut, ale jest za to solidna i konkretna. Dla mnie to po prostu kolejny solidny album Dismember. Nie wyróżni się aż tak na tle pozostałych ich dokonań, ale to nie przeszkadza. Najważniejsza jest dobra muzyka, a taką The God That Never Was jak najbardziej dostarcza. Także fanom death metalu jak najbardziej polecam. Nastaje ponownie 2-letnia przerwa między albumami grupy. W międzyczasie dochodzi do bardzo ważnej zmiany w składzie, a mianowicie odchodzi perkusista, jeden z założycieli, Fred Estby, który odszedł z zespołu z racji na rodzinę. Zastępuje go Thomas Down, a także dołącza nowy basista Tobias Christianson, zaś Martin Persson od tej pory do końca swojego pobytu w zespole zajmował się tylko gitarami. Grupa także planowała zagrać trasę po Polsce, jednak z racji na organizację nic z tego nie wyszło. Dopiero w roku 2008 Szwedzi powrócili z nowym albumem zatytułowanym po prostu Dismember. Stylistycznie album jest bardzo typowy jak na ten zespół, więc po wokalu i sposobie grania raczej każdy się skapnie co to za zespół. Jednak jak się tak wsłuchać, to perkusja brzmi inaczej, a perkusja na poprzednich albumach Dismember brzmiała bardzo charakterystycznie, więc brak Freda tutaj się odbija. Sama muzyka nie jest jakaś mega odkrywcza jak na ten konkretny zespół. Podkreślam, to w tym filmie już nie wiem który raz, więc jeszcze raz to powiem. Dismember jest wyjątkowo charakterystyczny i solidny i dlatego trudno ich pomylić z jakimkolwiek innym zespołem. Ten oto album, będący przy okazji jak na razie ostatnim studyjnym dorobkiem kapeli, jest po prostu kolejnym ich wydawnictwem, które może nie jest aż tak zachwycające jak Like a Never Flowing Stream czy Indecent and Obscene. Jednak jest jak najbardziej albumem udanym. Nie powiedziałbym, że jakimś ultra wybitnym. Jest po prostu solidnym dziełem muzycznym w dorobku tegoż zespołu. Dla fanów Dismember pozycja warta jak najbardziej sprawdzenia. Także to ode mnie na dzisiaj byłoby na tyle. Topka i ranking będą zaraz na ekranie, a tymczasem ja się z wami żegnam. Dziękuję bardzo Pawłowi z kanału Nord Azerate za gościnny udział w materiale. Link do jego kanału będziecie mieli w opisie. Dzięki jeszcze raz i do następnego.